Risomar monit ke okorjang chingkivekpo pu ke nangtum kadokave ta chinilo bo. Risomar amonit aphan achu chingtip long pulote kaprek ke nang mathadun thekthelo ma la kaprek atum. Ichu chingtip long ta okorjang ajoine pusi. Ichu chepadinglem ta okorjang ajoine pusi. Oh no! Ichu chingtip lep matlep ta non alom nang matlep birta mesen bon puji. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वह अभी दूसरी कॉल में व्यस्त है। Risomar amonit kaisai klemkle pen keklem paprek vilo pulote kachevanpo ma ho puji. Lang chingle pen tersi chiklo jon jonni bak dokoklo pulote komat ajoine si nangphuvai arkidak petlo puji. Pirthe kevangdun laso aphu arnam nangkipi okorjang aphan detlo ma kamatha-i nangji. Ante sarmar ta aphu kenai do, hala. Halatum ke okorjang ajoine lo ma? Sarmar atum ta chu kiding do, ante halatum ta okorjang ajoine lo ma? Langno dak pu nangpu tame. Okorjang ajoine pu nangpuri. Sarbura atum ta aphu kenai do, halatum ta okorjang ajoine lo ma. Pirthe la-an keklem kacharli do nangji ke-ong lang. Laso aphu okorjang aphan ta si matha-i re nangji ma? Risomar aphu nai ko aling tong laso aphu ke okorjang aphan si kamatha-i nang. Social media along thekdun longlo bo. Sarmar monit ingkon okorjang kapota. Risomar monit ke okorjang potavekpo pu ke kadokave ta chinilo bo.